Rohingya Vision News. Aijja 3 tarík Disembor 2014, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Bormar decóitta tin zon Bangladecór Jamaatul Mujahidin loi baza asé hoi andacá gorí dahatti dóri féille. Címa sóñi ókkole gollot ilzam lagai dóri galer kimot. Hóboror kúlasa. Tin zon Bormar decóitta Bangladecór Jamaatul Mujahidin, JMB loi baza asé hoi andacár uore dahatti dóri féille. Ar ítara West Bengalor Borduwanot dhámaka óiye dé yián loi baza asé hoi andacá yó goijjé. Ítara tin zonore gelle roibare Lalbag yetimhánattí raitor 9:30 baze dóijje buli Dhakar Mahanogor Police Deputy Commissioner Krishna Parir Roye hoiyé. Andacár uore dórat foijjé dé ítara óiye dé Nur Hussein, 26 bosór, zibare Rofikul Islam hoi sine, Yasar Arafat, 22 bosór edde Umar Karim, 25 bosór. Ítara RSO hoó dé, yar 30 bosór age Bangladecót accíl dé hátiyaror dhai zibá 20 bosór age hótom ói giyói, ehón ítarar honó lossór nái buli Bormar babote takid goróyar dhaiye Raitaror hóboror mazé zanaiyé. Gelle hoek mac age yó zeéñtte Bangladec címa sóñi loi Bormar címa sóñi bazabazi óil, eéñtte Bangladecót honó RSO ar honó bagi nái buli Bangladece kanuni elan goijjé dé yó asé. Bormar ekúlti yó barbar RSO hoó dé hátiyaror dhai asé hoi ilzam lagadde yiánore háñsa banaibálla Indiyar jasusor sahara loi Rohingya ókkolor uore barbar ekkán bade ekkán ilzam lagar. Ehón cántir sáte Arkanor Rohingyar mamalare hál goittó saádde ítarar uore uddá ilzam lagaibálla kucíc gorér, zere ítarar háto nái, towajjó yó nái ar diyáno noder. Ar Bangladece nái buli hoiyé dé RSO re asé buli hoi bolazuri sabit goríbálla yó kucíc gorí Arkanot Indiyar projektor ata hasé asé dé Arkanor Rohingya ókkolore decótti nelai félaibálla aró zulúm bicí gorí fare fán uzai azai dedde yián saf saf gorí dahá zar. Borduwanot dhámaka óiye dé ere fulic loi mukabela óiye, bonduk dahái fura gór furai dibo hoi dómki diyé, zínore ekzon bade ekzon Bangladecór fulice dóri ainné buli Times of India ttí leikké. Bormar hókumot edde Moksa mace RSO dor asé hoi dec bidecore daháibálla sabit goittó sailé yó RSO hoó dé ibá hótom ói giyói dé bicí deri ór ar matta boni aibár bicí muckil asé buli International Crisis Group ottí Raitar midiyare boiyano diyé. Mamala loi taaluk asé hoi andacá gorí Haiderabad ottí Bormar decóitta Khalid Mehmud ore yó dóri féille endilla zibá JMB r sordar Cek Rahmatullah asé, íbare yó dóri féille. Mongdor Doinor 1 nombor címa sóñi morkosor 8 nombor Andangor gañthir fulic ókkole Kullung farar Rohingya dui zonor uore gollot ilzam lagai thiañ wosul goijjé. 8 nombor Andangor gañthir fulic ókkole gelle 30 tarikor raitta 11 baze Kullungot ai Janab Hashmatullah Rahmatullar górot goli talac goijjé. Talac gorí baade kanunor kilaf honó saman nofai baade yó dóri gañthit nigiyé goi. Címa sóñi ókkole Janab Hashmatullare bicí attiyachar gorí baade Bangla fún estemal gorér buli hoi bolazuri kobul gorái baade arek din beinna 10 baze 1.5 lak thiañ gali baade eri diyé. Endilla gelle 28 tarikot gañthi íbar fulic ókkole Kullung farar Janab Ali Ahmod, Jafar Ahmodore yó Bangla fún estemal gorér hoi nahókot 1.5 lak thiañ wosul gorí féille. Ehónor halotot Andangor gañthi címa sóñi fulic ókkole hosúri sára Rohingya ókkolor uore kisím kisím ilzam lagai dóri felon, attiyachar goron, maána thiañ hásil goron, endilla raza nái dé raijjot dilla monmozin hárkot gorédde ínor uore asé dé zimmadar ókkolor torfottí karwai goríbálla decóitta ókkole hás gorí icca zahér goijjé. Yián óiye dé MYARF or riport.